Nii, nüüd on täna neljapäev. Saime lõpuks oma pangakontot tehtud. See ei olnud ka nii valutu protsess, kui me ootasime meile, et eile saime enamus asjad küll tehtud. Aga need bank statement või need konto väljavõtted ei sobinud neile ikkagi, et pidime natuke jamama, aga lõpuks pika pusimise peale saime ikkagi tehtud. Ja nüüd järgmisena lähmegi siis Rotoruasse Canopy Tourile. Nii et näeme seal. Rotorua matkale nüüd käidud, et saime seal mõned päris huvitavad faktid ka teada. Et siis kui kapten Cook tuli esimest korda, et siis juba kuskil veerand miili kauguselt kuulis linnu laulu ja kui kaldele jõudis, et siis oli üsna raske vestlust pidada. Nii vali linnu laul oli, et nii linnu liik oli siin nii palju siis. Aga Uus-Merema on olnud siis enda metsa ja liikide hävitamise poolest paraku esirinnas üsna pikalt, aga viimase 5 aastaga see on muutama hakanud, et nüüd on asi hakanud pigem positiivsuse poole minema. Aga väga palju tegelevad nende võõrliikide hävitamisega nagu sellised asjad nagu possumid, et sellel eestikeelset vastat ei leidnud, et nad ei ole possumid, aga nad on mingid taolised asjad. Et nüüd söövad nende metsas, viivad selle tasakaalupaigast ära siis rotid ja kiivilinde hävitavad massiliselt need nugislased või kärplased, et neid üritatakse ka hävitada. Ja järgmine ülesanne, mida me tegema pidime, oli istutada neid
asju siin tihendada seda natuke. Ja no see käis suht kähku, suht lihtne töö, labides sisse ja taim sisse ja ongi kõik, et ei ole erilist istutuskunsti. Et labide kangel on aga. Nii ava, mis sa nüüd teed? Kaevan maad. Kartuli peenelt. Põldu. See kõik on juba kaevatud. Just. Natukene veel minna, väike nurk. Ja siis on meil tänased tööd justkui nagu tehtud. Just, natuke. Aga me läheme küsime juurde, sest me oleme eestlased. Just. Tööd meeldib teha ikka. Meile töö meeldib just. Siis on siin ka hiigel suured männid, äkki mingid seeder männid, mis on nagu massiivsed. Käbid on ka nagu mingi kahe rusika suurused ja siin suuruse võrduseks ave on siin kõrval. Praegu siis mingi välismaase, siin on ka hot pools, mis ei ole sugugi hot, aga eelmises klipides nägite ühte hukka poolsi, mis oli mega ilus ja me oleme praegu selle jõe ääres, mis seda... Toidab. Klippi või? Nii mõnus! Hea soe vesi! Nii, me oleme siis uus Meremaal oma esimeste helpiks hostide juures viimast õhtud ja host ema küsis, et kas me saaksime teha midagi süüa ja mõtlesime ülikaua, mis Eesti rooga me teeme. Ja noh, kuna me ise sööme, ma ei tea, ka Itaalia ja ma ei tea, purksi ja ma ei tea, mingid vokkeine, mis ei ole päris Eesti rood, siis meil tuli mõte, et me võiksime teha hakli ja kastet, mis ma ütleks, et on üpriski Eesti värk on ju. See on siis selline edit, et see on hirve lihaga ja siia juurde peab ära mainima seda, et me ei ole kunagi hakli ja kastet ise teinud. Tervitused oma emale või meie vanematele, et näete, lapsed hakkavad nüüd mõnel maailmas tegema ka Eesti toita. Nii, täna on siis 1. november ja me olime 4 ööd esimese helpiksi juures, kelle juures me siis tegime igasuguseid aiatöid, käisime restoranis, neil aitasime koristada seal ja täna on siis see päev, kui me liigume edasi. Me liigume Wellingtoni suunas, me sõidame sinna mingi 4,5 tundi, ehk siis täna on korralik road trip. Meil hostid soovitasid teha mingi sellise asja nagu AA, mis on mingi road service. Ehk siis kui midagi juhtub, nad tulevad aitavad välja ja nad ei muretse nagu meie auto pärast või nad muretse meie pärast. Ja kõik, kes annasega reisivad, mina siis, on ka kaitstub kas temaga. Nii et üli asi, meie hostid aeg soovitasid seda, ütlesid, et tehke kohe ära, mitte Wellingtonis alles. Nii me tegime selle taupus ära. Ja nüüd me liigume edasi.
Wellingtonis on meil puukitud siis Airbnb 9 ööks. Ja homme hommikul me lähme Lõunasaarele. Või noh, õigemini päeval lähme praamiga Lõunasaarele. Nii et see you soon! Ootamatult oli meie kütusenäidik langenud ja esimene kütuse ja mille me leidsime oli mingi 32 kilomeetrit meist. Ja me lihtsalt hoidsime niimoodi sõrmi ristis ja meiegi lootsime, sest me ei ole kunagi selle autoga nii väikseks lasnud kütusele minna, et me täiega kartsime, et äkki me ei mõgi seda teed, aga õnneks näitab, et me oleme 150 meetri kaugusel ja veel liigume, ma loodan, koha pealt saame ka ära, aga kui saa, siis vähemalt saame joosta. Miracles will happen as we dream.